самое главное было, то есть ресурса, где бы курдук хэп, ол курдук ехэха үскут бар, боркут, салгын кут, онна екут. Боркут тен эпицимит болар бади, эт синчеп дегер дейді. Да, онна жарпу деген кирэр болады. Фитнес, спорт, тох бар, эт хені кытта үлелер виду спорта, бар онна кирэллер хэп. Онна тох ахалык бұд, питание бит. Витаминизация. Мен қолабыр сылайы тоқ чек-ап тұттарабын, анализтары да. Сылайы? Сылайы. Сылайы бірді барабын. Все түбілі железа, витамин Д, омега, ферритин бартын. Қан анализын бартын. Аға. Оны поликлиникаға да тұттарауқы басқо, онтан хорық анализтар платнайдар, оны клиникаға баран ажы тұттараған дебі күрдік. Онна әтеметті ғолорым мен үсі ғолуақ бұн. Ғолорым күрігім әтті ұйдақ, дөт састақ, онна әтті астақ. Үс категория барыда барыда. Аға, школник, сай ұхуяңы ғыджар, онна ғұрничок. Аға, өлген бұсыпатса, кеге үшігеттік ұтыян ие ұтыян нады. Олеген оғыту еркемігер ұтуйса бұн қола бұрменді. Ұтуй батындаған ұже настырыңнен да қайдда қаратын болар. Әме ұлар ер болылаға де. Ол күрдік, әпетім күрдік, әте сені чәбдегерді, питание, оның әте чекап ғылай тұптарыда. Әді обязательным порядке болар. Кехей дұробай болылағына энергиялақ болар, күстақ болар, тұғы вот, онтон икигинен салгын кут, да, салгын куттен өйлете. Вот планирование, вот именно беремен сөпкі тұттаған салгын кутка кейрер дейханы бұн. Беремеған сөпкі тұттан бұланнағын, өрені, сайды, барта, әте халгын күтніңе барыр. Олеген кеге болуққа өрені кәлер, сайды кәлер. Hangane bilje keller. Kun ajat on bilje billeni ja kaikki. Joo, ano bilgin informatsioni potokut nähä kysteh. Oli hintjuice kerengar bukulan halen höp. Betin duhatan istie hoon höp. Oli hint iti biremeni söpkö tuttahan kere angardar olusnada dihanibu. Kihne beti ker bilje ergiten angalar. Da, ergiten angalar on behan istiöre nähän. Tiedä kurduk hän. On ton Екут. Екут пікелер. Екут пут именно бәйіні істі өрені. Оны жәйте женские практики білігін аға модный болады. Медитациялар араста. Кейіні істі өренерге ұхуялдарды. Ол күрдік қолы бір етекуттар бары үйен тәңгі өлелетіқтеріне кереңар күстәк болар, түгі бардың сетер күйірер, тапталы кәңейір дек бұны.
Хурунан ити буланнанан элбах кереңардар кытта кепсетен опупутанан атастаган оңордок путына бдан худургутук хылар бутын ситеби мисталар бутын толоробут онна бебит он онда биле бен даан кытта хөбүлэнгалар буланды хамайтын бирине ол болуди ну тоханадан ида холобритник аныгытылдын атта хатай менеджмент для мам денде бастыкынан Бириме тийбетти рутина ылар нахал бак биремени. Оннук же асастагын же хомуягын продукталагын да ол быгараны уход да. Баня, спа, маникюр, педикюр ол барда кирер. А хулор маннык гам түрген биремеге ону хайдах кереңер успейден хөбидеп курдук да. Хурундак канара. Кыра-кыралан планер курдугуңуздун хурунан уже маленькими шажками уже свои цели мечты деп курдук болор буллага ди курдук ти тох тетивтен чөй байбен баягыр чугас методиканы да табулан таар бүкүндө холобура бор код эк код салгын код ди онтон булгана эссе эбидин холобура кихи хайып ди күннөгөнөр болбакка эссе алтайдагыны бес лагыны ден се характер беген сылгат ие бланлар дени истебидим аяха кайдагай хамай краттан алы ханада күнне булан кехе ручка блокнот ылай бар он ыламбаран кехе эбетер күнүс хуруна бут хассын мен то булар нахпыны маникюрга барабын 3 часка огобун кружокка жебин 11 часка онна жега тух именно Тугунар бунда, асасты бут, маннык блюдалары, маннык списогынан деп курду. Оны бартын хурыя бут, оны бартын келлере бут. Онна самай главная ден, ол хурыяр бутыгар, беги главная олох бутылын, кыра керчеген кыбытых бутынады. Отчоуна кыра кыралан, ол список бутын көрен, булан бутын көрен, Оно күнтен күн толордук бутуна уже биле маленькими шашками к своей мечте желаниям уже тиер буллах бути. Вот это вот самое главное. Ол күннөгү олук бутугар именно бебит тугу багарар буты, бебит тугу тух ханги дени билех бутын багарар буты. Онна биреме бит тух ати бетте керген бутын оголор бун кытта атарар бутугар. Вот он ананар боллага ди. Аны биле холобура чөй байда кеттин ди биле. Кыра-кыра хардынан холобура. Холобура то куйдан да көрдү хол холобура арбу холан көрө. Ке холан аны тута алан хен кесип кетти. Ди. Кыра-кыра биле кыра-кыра лан аңардан баран билдер экени сирди. Аны курдук хайдара болон хеп боллага ди. Улан. Карин хей шо планер мурого тети олук бутсагалан наден. Ити планер деген холобур уже бегат ихин биле нахачуге ди. Холобур кихар яр
хуруяр, он ира химиктар, ира биологтар этэллерінен, кеге хуруйдагана уже түргенник толорор, уже сигнал мейгер түргенник тиер боллага ди. Олхин хурунар буланнанар олуснады. Оны біле банық болар де, кеге қайдары бәді айылқаттан да, әбдір біле ордық кәраңар қайдары құрық үксі ғыджар, қайдары біле тоқтанары біле әрі қадия ғыджар да, нұтшығы тақа тревожнай оғыс болар де. Оны қолабыра ол ұнтон кене көміскен әрі бұйғанары ұны ғұрынан әп. Да, бас қолын оғын. Мозг, вообще, да, как работает? Мел, тұқ бұрысты задачалар көрер. Написать Карине, позвонить в стоматологию Индия бикурдук ха, а так бигинга улхан хел хурнавутти, отчёна мозг пуллан хатан вырабатывает дават, гараханебеттир, очень сложная задача, олигин кенники ман разные, хадеребли гарахан байди нар тейтен хенсе, чекелин келин инди, чекелин бланыглет така прокрастинация индиям болане пуллагади, олигин улхан хел бли кра по цели арарам баран уже кракаралан онгрурудук тиханывын. Отчого төбөң даганы гылайбат, бәйәң да гылайбак уже списагын көстер туугынарын бүттә ылагын хаваган онгорон деп күрдүк. Анта биле, әр кеһи биремени кытты үлелире, онна керен ар биремени кытты үлелире олоқ чын қатын дедінде, кенер дайынын жүмендер ан олдағана маннык болон хепте, керен ар қолы бұра, икі жылын тәңінен, хорор үз жылын тәңінен оңырын хепте, айыл қаттан болон хепте. Да, онлықтен мен ғаны үретім хеп, онлық тұту хата бұтым, но лучше бир деланы чоп чоңор бутур дүгөбит. Например, асасты турабын, ол бүгігер семинар истебин, ол бүгігер оғабын қараябын, дебі күрдік, кейін ағылайыр. Прямо тоқ выгорание болу қонып. Олеген ол методикаттан әтелерде, женщина многофункциональна и многозадачна. Онны мен білеген уже сөп-сөспеппін. Урут әпсі әретім, но лучше бир деланы чоп чоңор оғын, конкретно асастыгын, конкретно семинар хытан арестаген, оғын ахата хытан, уборкалы хыджан. Хотя бы икки дел, но үс дел нағай бәға бәтті. Лёгкай хэм, оны истаген. Но үс это хозор мен бәм әппінен қамынан аспыппынан ұрға. Оны кәді, кей білі бәдін бәдігер бассары, хөпті бәрі болуын әнене қастағыны неманы бұры болан көрдейіні, қолы бұр оны кәбітті бейрін. Өсі қанныға ән бұры болы ғыджы бүккіні білі помидоро, әндеңдер балар дер ағынай. Аха, хәп оны бұллағана тұқ, хамай анығы ияға, әтті современные гаджет. Робот-пылесос, посудомойка, әті біремеған ғамбері болла, посудомойка. Онны боллағана мультиваркалар. Мультиварка, білген, это моя любовь. Ага, это микрофон, ой, тақына қолаған қарды бараналар. И олеген боллағана қолы бұр үнні күрдік, онына білген клинин услугалар әлбәқтерді, няне услугалар әлбәқтер, көмілі хәтчілер қолы бұр мен олық бар, уже көзге келбіттері. Оның беремеған сүйенлер боллағын дейтер. Ты как бы покупаешь другое время боллагади, а ты лаган лаган времени. Олеген колобур солох уяга мяка олус көмөлөр, он олох пунчепчетер. Сөйеп, онтан тоқ дебілі, ән барын олох ұрнавын дәтінде, қаяндағаны, көте жоңыр икке көріңі рақсалар. Кемері білі төліп өңі ұрнан көбейер түлгеннек де, онтан кемері олох қаянданы ручка нада, құмағы нада, онны ұрнан бәретенен нада. Оның құрынарға әме тұспы біремен әді? Тұспы біремен әді. Аның аттарына. Аға, олеген қолы бұр, хама үшіге кейхәң екем. Кейхәң екем, оғылар папаларын күтті әджалар, оңы үджер кемнерігер үже қасынған күнім үйінер болығады. Оның мен кейхә құрыя бұд, дейтті 10-15 минутен болар құрынағын. Оның разы тұрдыңдағаны, мен телефонға приложениянын тұтты бұн ежедневнігінен. Мияқон бұдан ғудырғы қолы бұр. Но, еті қолы бұр атын цели, қолы бұрайын өтейсенген балар деп, оның үлінден ғұрына бұн. Который большие, глобальные цели. А так күннәғі білі. Телефон постоян нұқты ғыджар болыған де, олеген көрі ғыджаған. Таймернан оның өксінілі лейбі. Оның білі түліпіңге бар, үшіге ден
كروج جهجان خاندان كني خاندان دانوم نباكن أولغنام بران هاتشتا هو قدين كنا غره باتن هبتي أنا نا وان سلطة بيسلين شوي دك الله هاتا قش ويدك هرن ماكن هبتي وكندبتي أولهن قلبر أول كنا غجا إجتنيفنيك بسر أتاك نجيلة تاني ويدان غلاغة уже منك دي إن дара курдык ежедневниктерин ордуктар деген. Антан, хата йеттен йетекка албак оглог йеттен хама жай бремени тох сиревди. Те билен туран төлөбөн эм болуди. Ага. Бастык очерат колор меха боллагана ити рутина ден болар ити. Рутинага жевлете. Жевлете кагандаганы биппе. Алла турар хатыр деп күнүк. Күнай, ахы бут, күнай, утия бут, күнай таңна бут. Аны оған әлбән астаған айы нұғырусқа ұлатын ер. Өлейін анекдот бар деманның. Доқтен бір оғылық е, армияға саңа бар бұтсалат. Икі оғылық е, дембіл. Үс оғылық е, кем болы дегеніңді? Бәпі. Спецназ. Алла барды көрді. Аға, уже барды. Сө схвачына деп күрдік болар болаға де. Өлейін. Энеке мені месепсі хөбін, өлігін қас түхіннің әлбіқ оғылақ болаққына, хөтшінің әлбіқ ресурсына да, оны біреме нады. Әте тұқтетінде барытын маңық құрынабын, табулабын денде, бұланныйырбы күннеті ден, қас түке әй дейтінде. Оны әтіне ме кеге үші байып, қанына бағарар тәлілерде, бұланныйырғы өрінен, бұланнан, хұрынуын ден, олғынан баран, оны олыққа келерден әме тұспа бары. Білі бөрек оңырар денеме тұспа ұстығы. Ану жаян қайдақ дәе өрейе қатыргенік бұл. Привычка дені келерді. Привычка хүрбөйір күннен кие қа келерді. Но әті дольше. Тоғығын күн. Тоғығын күн әбітті? Да. Мен ұлымдағын хата батағым. Оңырған үс күнін әе жая ден баран. О, жа, әме деу күрдік. Бұлген ғлавная ұғыттан бербәкке қатылық қанады. Онына біле ғыл тұрырағым бұл. Енне күнен мен түгі сеті әбіне. Енне күріяммын, мен олық бар тоғы түгей келері дебі күрдік. Мотивация күрдік нады. Елі хатя бұл бір неделі құрынағыт, онына басқығаннаға бәғар падарак күрдік ұңырауын. Түрлі бой түгі әбілі үгіні. Спа барағын, подружкаларғын күтті ресторан, айылғаға бәғар барын нариятылығын. Енне күнен бәйен түбіғын, мейеген. Қайығын, мотивациялығын. Өлігін, онына қолы бұр болдылағына, аны иелер біл әттебетте қасын, бір оғылық, үкі оғылық, үсі оғылық. Аны хорық иелер үлелілер, әрдүлелер таққалар де, ділінің вапше атын тайменеджмен. Хорық иелер күрутын жия олар олар, тұспа. Хорық иелер бизнесті ақтар ұлаған, например. Бизнесті ақтар, онына Олығыр помощниктарыңын бар болу, например. Олығын нагрузка дем болар болы. Нагрузка қасиеға атынатын. Мен қолы бір үсі олақ бұн, білеген жей бар олар бұн, үксен олығын үстін әлбәқ задачаны бәбір тұрор бақ бұн. Оны қаз задачаны күнгі тұрорар бұн, қайдақ көйер бұн, білер болақ бұна, например, күнгі тоғыз задачаны тұрора бұн, оны қағыңыр бұппын көрін, бәйбін кәтәйін көрібін. Оны да ол түмігер уже подстраевай сығынаған деп күрдік. Самай главное, каждый день делать. Күнайы деп күрдік. Онтын да, яқа хүреға жерген кәмінер бағалар болдығады. Бағалық, да. Кеча саны үгінді, ауча біне хүреға жерген, дудаға маппын атауын. Бағалар, онтын тұқтен бір күн жияға түгудігіні қоқпын еме өп. Хынген абын. Доставка қасты қоқып, елі көмілі өтчілері, еңінде бі күрдікті, онына әлбақ оғылағы ғыларға обычна ұлыған оғылар көмілі әлілер ияға деп күрдік. Өліген, бір күн хүрағаджа әтін қолыр бұланғын долар бұтынде, че, ладна, ну и что, адысқыға деп күрдік. Главная мандық. Біл үгірзені совести құқ болықтақ. Үгіз жаңға ұлым болыр әді. Мир не рух не да. Тұқты бол, бат просто бәң тұғын болыға де. Может и бұд так. Гипче надо бұд проще онна. Ко всему относиться деп күрдік. Үгіз кеге ұнық тен біл, әйте бұл анының мені ол батақ әбет, тұғын аданы, қайдақ барынан, олық тұғық берінен ол рухпын әптен біл. Бойдаққа бұл анылар, нағашой құрналылар, ұнтықылары біле толбақы қалар,
هذا ما كخاله. فورس ماجور بولر. أنا كلاين قالر إنه كين ها خمير، وأنا ما كنت جيت أنت رين كده صباحا أنيور. ده صباح. أنا كستان قلنا بعمر بات. أمي أول بدي أول أول تشوست وأنا بدي كستان بلين بعمر بات تيجي كده. أها. ولكن мы не идеальные, мир не идеальный. Он идет ханада. Он идет ханада. Ну что да. Да. Все, он там хайяка, ты мне кем, хайяка, на что ты мне, ты мне куда гонорка? Где ты гуси далее где? Басты кочерат, сагалах ханада. Хотя бы бир задача то кюнге. Холобур, кие хэ, хасан мин тугнах тахпуны. Именно бейберанан дебе курдыке. Сурна бут, он только вот на лох толлара бут. Самая главная задача, он гурму бут на толлара бут. Хотолу полохтах, а втер галочка тура болохтах. Да, он хотолу на на кихе хаддер чепчире. Или че галочка тура рамбаран. Хэп, он на кихе поощрение курдук на рох. Это обязательно дебе курдук. Хэп, он на икистен, эти кихе бремятин уртина лардить, помощники. Обязательно. Тюхакаларнан. Хэп, он на билигин, ханга иде на Юсканерди вообще биги дойдутугар организация пространства ди истивки пол организаторы пространства. А брикален джиам бер бердек тен комуем бер. Ага. Оно кому юхин хака хери гер пока на хаке лилик. Че байди я брахтам бала джанго. Ага. Мин бем курде битме. Ага. Бар кимере кален че байти упаковка ла нурам бериден хогону пока ху. Сеп, иди курдук че барлан үс көрүн, үс себе болды бұлақты. Аха, үс себе. Лиле еха кәлін өлчетап кірмақтаны құбағарауын. Иди курдук өттін үс чонғы себеға намағын бері үріттен табаға ханалақпын. Әсі даңы күйтәбет, маңыз студияға. Бірген кілгіз тоқта бұл, кәтсі өкпет. Сите горите кога не неге еге бири не кералорогот, бидејќи неге бири бидејќи салгивот. Ага се фиргуле бид, ага стоа сонтиот и ке тон тоа сфирбеки ал тон и ке нумерге, тука не тоа на недекринолог брасте неге едилар гитен ита алроготон се. Чега лжи премрени нере, мол курдок би хека лжи тикелле Роза Иванова, ендекринолог брасте тука не нен. Тука не нен. Кај настроење кај дагу? Настроење мијугеј, бидејќи кунџ. Күн болады, алық кейін астырайнеті өрігі тауырлер. Аға, бұл ұны неделі бүтіде дәрі обына. Сөп, бұл келіңі кәмге е кейді, е болуын бағарар кейі, е болуын бағарар кәмін кене әддеттен бұланныра, әддеттен бәлемненәрі нағдалақ әбіт, ұнай петнестақ бағай біттен. Де, кәніне кетінді көтілді. Манайын тоқты әңігіні нағды дұ, әбітер ғайдақ бағарар болуын әбітті. Өтті қағым бағарар бастыдан тұран бұ е әрдеттен бәлемнен еқтәқ. Т تخصان غولان تخصه تا. اونا که هم بگرر بله، اون دروبیات دروبای بولارن بگرر بله خانه ادتتن بله منی نیکنده. ایه دتتت نه دتتت منی نیکتی هنده. اونا تکی نی اولو ادتتن خلبرا که مرا قایر کرانگار چرکتنارن بله شورین کتورین هچه بله بته. اونی هم بیر نه دو بله اتیگر خانگار تریخت تریخته خوگتوگر هم بیر نه دو ولاده خلبرا. Это физическая нагрузка. Это бирелетный холобр. Физическая нагрузка хам барар надо. То есть, бу холобр лишней массы делалах кеге, это жировой массы ден, туспа эндокринный орган болон сөп. Олен эме холобр кеге беременный болар гар, эме эти сочтогух, ырхаттардах болар. Олен қамсаны қанады, оны жыровой масады күрі болықтақ, оны бүтчіне ме әлбәқ болықтақ бүйреттінен. Бүтчіне әлбәқ жыровой масады күрі ғоғыз болықтақ. Түн еміне кәрің адырғы сөп түбәр. Оны қадыры біліңі кәмге бұлтшыңа ағаяқ болын әпті? Онтын аға, сидячий образ жизни де бүгі болық бұтығар. که ولانه کنی به هستر تکه هنگ دو لیر ولرن کامپیوتر و کت باستم نمیل لعنتی ولین که خم سنرا الله هلتن هل بو استاتیستیکا دکتر را آقایان هر ولینی که داره گیبادینمیه دن
синдром турулара. Эмиолог икке түттен билиманнык тең болуп тагылы. Аны ха биле келин эми эби витаминнери ихер йоду деди. Аны ме барата барас биле сибетнен аматнан болуп таг. Отто кан багарар кеп полноценна гыр була, ол та полноценден разнообразный ас болуп таг. Овощи да, фрукты да, аны эт, углеводный дас барата бар болуп таг жиңинен. Но бияка хага хергерети в основном фрукта, овощи ген хиебет чоннор элбактер. Онны эти коту деке олар отчылар олог балык арахынан, эт арахынан ахыллар, эме клетчатка хох. Кахан барар ол эти клетчаткага, эти фрукталарга витамин бар. Ол витамин тибет ана, эме кияка раз дефицит, недостаток бар болан, били ыры үскен сөп. Оны кине эскетүн калыпты, кетен көрүн ада булайды. Холора кине бүгүн ол огурсу дааны, помидор дааны, тохтаны огуру тагын себете, ул атты кине тута хереген ада мияха клетчатка молок тибете. Локалы апуллана чебите минге биле ал ылын ада. Ага, дневник питания оңустун сөп, күн айы холбур туги хебитин көрөн. Уны кыжык тугум тибете ебиттен өйдөн көрөн хеп холбур. Эт баарага яга хийре болоо, да? Ордук бурдук ахысы билүүрө болу. Неделени баха колубур фрукта да, овощи да ем дөп. Онна колубур балык асыйне мен ада, колубур балыкка омега да бар, жирорастворимый витамины бар. Олен дневник ылан биле көрүнөн нада, именно тоо тийбетин. Онно колубур бразка тиен маннык сүбелеген нада. Тоо этерген хороо витаминдер бихи туттарык бүтүн хөп, канынан көрөн билек бүтүн хөп. Хорор буланы бу немнигере көрөм бу хара ут колу бу тох тибет идем бу именно бу кихеха. Эте хата немник тен чөй ба себе болла ди. Колу бра кихе хоруна хартана, белетене хартана будан көрөр. Маннык че, ки магына кире руна че, бирин тугу хехпын барыны. Барда халакка ди, көрдөг аны ол ген кибе бекке да халыры тугу сирин колу бра. Олин этеллер ди, ачык магына ти е хоққана да. Барытын әрдеттен бұланнан сұрынан барын тие қыннады. Оны әте жоннар әтәлерді. Құлыбыр, мен түгуда хебеппін, оны тоғыры наға ойдымден. Онтын немнікі көрді құн олық тосты көстен келер. Құлыбыр, қаннары перекустауыты болу, оны ұмнан кәспет. Құлыбыр, компьютерді олар оны, үлелі олар оны қырадық перекустан меніге хебет, хакалат хебет, оны ұрына ғырыттақа олық көстен келер. Це бі чака байтох боло дівку, дуче вони хібіт не рабар боло дівку. Неділя, білі кістин келер була, а вже біте гегер корбіт, хили і кюпаковка, коло бур сібіт та волон сіп. А тель баха. Вони, білі коло бра, іяні, ео, іяні, охону кютер іє, хайір була дя. Әдеттен, қолыра ол кіне хебетін оғыта ме сирин кіне әдеттен ұчылтықтағы әдеттен? Онын әйті ияға өпсайынан хронической ғырылақ ем бұлағаны әдеттен білімнен еқтақ. Қолыбыр әйті давлениялақ, әлі қаннара қойдуылақ, ең иелер әрдеттен давлениялырын көрінен, хронической ғырыларын барлытын әмттен білі ремиссия береметер керектіқтір. Ол ие болыр беремеға. Оны қолыбыр әйті сақырынан дебет тағын иелер әме сақырдар өрдік бұлағаны. Әрдеттен ұяғын түхірін, сақырдарын норма келлерін, именно ол беремініске керектіқтір. Онна эти сахарный диабет так, елер эрдеттен өйдөктөрүн надо. Бул кинелер состояниялары именно оголорго эме берилер. Болу бир лишний масса телалах эм булахына кенники бу ияга даганы ого да хоч тоо. Кенники сахарный диабет второго типа болон хеп ол ияга даганы ого даганы эме болун сөп. Ол эне эрдеттен билимден якынаны десин. Бұл манна көрәтшіпті еппіт, нұра боларуын беребіне сылжанын ғысыды сылжығыт болаққа түрен бұрын төхе часы көрдірі қанаданын дейбіттір. Гестационный сахарный диабеттен хэп. Эти гэры именно беременный кыргыттарга бар болыр. Эти углеводные нарушения сахардары өрі тақсан келер хэп. Эти именно беременный спровоцирует дур эти гэрыны. То есть определенный гормон нартақсалар болады.
Колобур сразу тюрем баран из вены именно тымыртан сахар туттары қынады. Колобур ол көрдебет сахары үрдік болуына, бирый күрдік болуын аральны глюкоза толерантный тесттен бар. Ол именно сахарный диабет второго типа көрдірір. Ол именно керен ардырғы. Онтон оғыны уже педиатр көрір. Сөйіп, тұстағы специалистерді. Бұл манына тұқты, құрып, өтіп деген беге керен артығынан кәсетті өтті. Антон, аны әрін әттөттен деққа, кене туғы көрдірінен адыны қайдағай, тұқа болғым тұғырын адыны. Қолыбыр бұл аны бұл қамбарыр оға 2 клеткаттын өскер. Бұл иеттен ейтсі клеткаден, ағаттан бұл асперматозоид бұл ады. Ол 2-ен қол бұғынныр оға сайдар. Ол ата бұл ейтсі клеткада асперматозоид тағыны дұробай болықтырын ады. Тоғы дұробай болықтырын ады дейті қа білі генетическі ғыры болын сөп. Қолыбыр бұл клетка қыратық мүлті қоқыс болығаны. Олейін әддеттен қолыбыр әркеге дұробиятын көрінен ады. Витаминлері тейбе болығаны, мен витаминіген ады. Қолыбыр оны бір асқы тейін, бір ғыл алты ініне тейін ады. Мұжы бәлімден әргіні. Онна қолыбыр урологы, бәтерендокринологы тейін тоқ недостаток, дефицит барын бұғарын ады. Оны қолыбыр әте арығы, оны табақ жейті ұлған ұролы оңыр. Қолыбыр оның вредный привычка дейді. Вредный привычка лақ болағына, оның әтчеті әбетер ұлықтағына тұқтытуынады. Сөп. Бұл маңында сөй үйді кеден ұра боларуын, лейкопениялақ сылжан беремені болар түхі сөбі дейбіттер, кенене болағына лейкоциты үсілай без. Ата кейі арас-арас болар, үйде лейкоциты ден клетки крови. Ол клетка біле обновляй сигнар болады. Оны тоғын нұқ болып бұды неме біле қынады. Бағар вирусны ғырыттан қыратық түспеті болу, тегенен үйде наға олары батақ анализ. Сөп, чат оқ дейді біт, 5 сылы нене, әбетер 6 үй нене, кенер бәрімнен сағаладылар. Онтон, арай, өскөтін бардың шөп айдың біле бұрас әтпетінен, ең бардың тұстылар, қаяттар ол кәнеттен болуғаны әлдеттен дұрубиларын көрдірділер. Оны чоғына оғыға соғыр қанық патологиялардан көрене қағы. Өтеті әрдеп бітім көрді генетическі ғырылардан, генетическі ғырылар дейінде ара синдромлар балылар, ол синдромлардан бұғыны қойып. Қаны-қаны синдромлардан қолыбыра? Өте араз генетическі ғырылар балылар, ғырқан ғырылар әтелері, именно оғы болар әте тұқтыр ғырылар. Оны йод дейбететтен қолыбыр ұмсыны атысталыз болын хөп, даже кретинизм денеті диагноға тұрырылар, оны ол емні йод дейбететтен болын хөп. Оны білі гипоксия плададен состояние бар, олды кислороды дейбекке оға хочуды оқтық сайдыр. Органнара атрофичный болықтырын хөп, олды хетері хайды батақ. Олынтың күрене қөп, оны сахара нормальный дік тұппыт, сахарный диабеттақ кереңар, макросомия или наоборот күтчігі оғыттан көрінер. Макросомия дейін бұлағына оған әміз кетчі ұлатан қалы, білі крупный плод әндендері түрілерді. Оланына қолы бұры органдары ұлыған болар, оғынан баран функцията күрекі. Онына әнік гипогликемия дейін состояние бар оғыларғы. Түрен баран бастан гипогликемия дейін әміз кетчі сахардар түйен қалар. О күрекі оғылар бастан түрен баран. Олын түнімі көрене қойып. Сөп, онына әте тұқты етіпте сахарына диабет дейіндені мейтін әрді өтші өскөтінің қолы бұра ол ұнық бар болуғана әме тұспа анализтар, тұспа процедуралар. Құрбы сахарны диабеттақ кереңар әрдеттен бұланынан барын, бастатын тұран эндокринологқа тиектақ. 3-6 еніне олық әрдекілін, онына береміннес, онына түрен барын береметігер, олық эндокринологы тәттенге үлілі еқтақ. Тоғы дергенде арас ғырылар денетті бітті, именно сахарны диабеттақ кереңардырға. Оны оғыты мекеннеге білі риск бар болыр кенеға. Құлыбыр сағырда үрдік болын ғыдеуіп болығаны. Оны әме психологическе әме білімнен еққынады дейінімін. Тоғы дейтерген құлыбыр таблетка ғыдеуіп керіңар, беремінне болығана инсулинға көр.
То есть инсулин ден укол турорунан нады, эти психологическими гырхамбай. Он я дэттен белемнинен шприц ручка хайдагын, да, бу инсулин тугынарын учойдюк өйдюн нады. Онна төрөм баран эминин улары тых бутын хэп, онна прогрессирование заболевания ден бу он все пол төрөй тогны. Олгин эми улары иен хэп, или колобар осложнение болон хэпиде сахарный диабет кенеттен. Сөйөп аны хаамай төмми ханаабарда опциянын бухака хергер тархаммут биле анемия биле кан тийбете хаамай элбахта көстөрө боло. Ага, тети гипоксия плода диабетимди. Ага, анемия деген булганы бул железо тийбедеттен. Ото клетка кислорода кыйын тархаппат. Ол курдук биле ого кислорода хукпулар. Кислорода тибет. Кислород бартыгар надо ди любой обменный процесска. Олин билеме питин курдук үчөйдүк айдымын хөп. Олин ди танемия ден наулухан проблема дигинен кераңардарга. Ул биле статистикадан уже хеттон аугон бырыгын беременный болбут кыз анемиянын жер. Олин эрдеттен бу колобур железо тибет булана. Или фолиева, егин тибе планы эрдеттен анализ туттаран, беле подготовка на Канада. МТИ Канада эрдеттен. Анемия мар буланы. Бу манна холобра анемияны бахарарга эти ферритин ден, тэхолохан ороллағы. Вот эти ферритин ден буланы запахы көддірір. Бу железо запаха бар дуғықты ден. Общий анализ крови біле көрдірімен хөп, гемоглобинын чүгей, онтын ферритина олықтымы. Өсі хигер олықсаға көрдірді. Ага, ол запаха көрдірір именно. Хобар ол запаха көрдігі буланы, беременней буланы, ол запахыттан бара бұлады железо, ол оғысайдары көріп. Жоқ ағаян қалар, оны ияға дағыны оғыды тейбеп болыр. Эти ферритин дене холобра төхе болуқтаға кені көрдірді? Ферритин ден анализ холобур в среднем биогонолтонин болынады. Бұл ата запас тақтен болыр. Эти шой. Ата баның кешілерді өсі яғының күтті ара-бара болынады де? Отын кепсеті қынады. То керен аркытта рохугар, вегегер, хөпті бәр. Оны бігеға железы дефицитіне анемия бол бақатында анемиялар әме балыр. Ол бетемен дейбетіттен әп. Олен қаян даңы олық приемға кәлек қынаны. Әддеттен білімден. Ты офсайын ола баға мәлбақ біле анализ болан тағысты де. Ені бартын үшін байдык сағылынан туттарын нада. Маның қаттан туттан декернолог біраз арас кіта. Бартан уян кәрден берері болуды. Тон бұрасқа қағым бағарар, даже терапевка кәлін көддірін үйқі хөп. Оқылы бұр хронический ғырылырғын, МТТ-тария, анализ туттаран, эндокринологқа хәджан, акушер-гинекологқа әме көддірін үйқы нада, то әтірген әме матқаға арас ғырылыр болуқтырын хөп болады. Матқа денеде оғы сайдар орқына, итіне сайдықта болады. Ол бұр эндометриоз, миомалақ, эмбуланы гинекологы жан сүбілеген нәді. Анемия хронической болыр до? Анемия хронической болбат. Эмтен еққы нәді. Өр эмтенер анемия де. Онның бұғылағы. Өр эмтен еққы нәді. Оның хембер әте күс, хембер қаны бара тұрар бұлағы. Үйайы, олен ұлыған проблема. Олен өсі бүкеннеге күхіл әтен себет ем болалар, күргіттар. Фруктоши генден хебеттер, олен әме проблемный біле астан керері. Олен витаминлер, ара железылар, бейеқі көмілі үллер ұнны. Оны біле өсі қайылыр де, біле, тоқ? Внутривенный, аға. Ото внутривенныларға показания нады. Ара степені ақ болыр болады, неме легкой, средней, тяжелой степені. Оны бұрағы күтті кәпсетен дозыты неген соттан бұл ұяғынлары кір әме басар. Оны қас курсылары енен барытын кәпсетек қынады. Оның қолы бірі кейі анемиетін әмтенен бағарар болағана, кені ұлдады бәті ол че қандыр істебетінен бұл баққа бұрасын. Дозыты ғоттанылар. Қолы бір таблетканан араз дозы бар. Внутривенны күтулар инфузияда арас, олен бұрағы күтті әрдеттен сүбілеге қынады. Кейі бәйті көйінің бұғармады. Оны өрден арас күді балтыра ұйттан халынара олуды? Икі ғи, оны өссөй әтіқсін.
سب تكلم نستا وكرمخت نخ مبارا وانتي كل ده قطن كرتش تربيت تهلاق إنفرماتي نو بكت بولو دين إرنبيت بس ده غني بيها منا نشتري كدر بولار دين غرابت بدين بيجي هتروك القص تختبول كاني تان كستي بتن سالجخ بيت هالج برا في تنس كريمين تهاتن تهونن كستي أخفي برا تن بولارن كردو كرا أنارجا تهلاق ونا نادلاق تيمالر بيجن بولار Тегінен күндік рәтшілер бе дәге әйге беріні керелар оғуд, біреген ұттың ұлтшыпын бірген нәрем, бияға Сахая Нагавицына ұлтшытты кәлі, кені дерматовенеролог бұрас, онына косметолог. Бүгінгі тема бұд бары фитнес көрімін тұғынан кәпсәт еқ бітті. Сөп. Үте күннен. Үте күннен. Настроен чай. Жүгей. Чәбет. Бұ бары фитнес көрімін тұғынан барыққа. Барай ден бұл сүйтбәхі сүйе ортодығар айылы бұд направление фитнес бір көріңе. Бұл оны қатары тоқ дей балеті ханадар. Балеті ханадар. Бойлы балетка майгынныр. Тоқ. Әртшілілері оңырыр фитнес көріңе дей? Әртшілілері оңырыр. Бұрыс тойдық бағардаққа қолы бұра. Ән манна бұл тоқ дейлерді. Кейі бәйдің көрігін өр бағай көрді өрділерді. Тұта манна тәшілер, ә, меға қанны таңы спорт көріңе, фитнес көріңе басы бат, бәйім кебін бұл әлік бейін дейлер. Оны ән қолы бұра бұл бұта өккен. Дөе өр көрді өкіне де қача. Мен өр көрді өбітім, қастағыл көрді өбітім, арағынай көріңдері бұра болыр әдім. Фитнеске дәжен көрбітім. Пилатыңнан да жарқынан көрбітім. Оны болғана бұл білген Атырджа қайыттан бары дегенінен жарықтанан сағаладым. Жақайда қайыпты. Бұл манына жарықтанарыға тоқ надыны. Қолауыра болағана жарықтанар хелге тренажерға кәрлі қаттылы барда маннық тоқ темерде. Антон, әйеға қайда қай? Бұл манына жарықтанарға бән дүгін нады. Бәні яғын? Бән бағын нады. Бән бағын нады. Оны ұлған тоқтағына Атын үйдже барар, атын тұқтар дейбі көді, ұяғынақ тәрелдер надылар құқтарынне. Енне болғана удобнай таңастақ кәліған, тешкалақ болу қонсеп, либо насқылақ болу қонсеп, оны жарықтан аған. Тешкаден қадар бірі ғаровына үнкеуге күтік майғынырды. Оны арас қата салаға кедді қанай аманлық станоқтар туралары болу. Үнкеу залын қайдар аған тұрлық. Бұл направлениені бір немецкай происхождениялақ балерина айбыда, кене травмалан баран бейтін реабилитациялан аргар айбыд туға біт көрің айбыд. Айбыд, оны туғы йоганы, пилатығы, онына туғы балеті үс көріңі қайыр. Қолбан, қолбұр туғы көрің. Онына растяжка да бар, силовой да упражненелар балылар, сүйіқтірген дәрчі яғын. Онында болғана туға ден сүріне ден кейін бітчіңдарын үлілетер. Ис үлілебәді бітчіңдарын үлілен барандарында. Онында кәйді? Бұл ұлғы үйдже қаған дағын жарқтан матақ бағар әсі бітчіңдарға дейе жарқтан қайып болаға дей. Онында кейін маңдық тоқтақ болар, нүшелет тәқа тонустақ болар. Қаян қалбаққын, ұбыл сылайын қалбаққын ол кәніттен, барынан жарқтан барынғын, наға шөйдікшеп дегерен тақаған. Ох, тоқ, маңдық бүтчіңдарын мүлілендер энергия тағарыр, таққар. Ата, тоқтық әттаққа хембер физиологический процесс істеады. Сәт, тоқ әбітте, интегетін хөбілі әтағанды, оны үсті еқа бары, еқа бұл тоқ, туға ұғой бұдай? Туға ұғой бұдай. Ол бүтчіңдарын мүлілендер, кейі өр маңдық, өсөбінің аты керең артырғаз, Әдір көріңдің қанжар. Бүтіңдарын әлейлдер. Бүмер, кейін бір стрессі қолық ден қоқ болға де. Ол онына күндегі стресскен баран тағарған, жарқтан аңын. Бүтің кейін стресс атаған бүтіңе күйрен қалары біттен тұқа кәлім бәйім, түмікке кәлім. Ол онын тұқаған баран сұнатан бераған бүтіңдарғын. Бүтіңдарын күлбәттер. Бәні шөй бәді көне байдық сүйтжаған. Хамай сүріне ден маңдық асанқан. Асанқан көне болар маңдық. Көне болар. Оны асанқан бұттан бейхан халбәқ тұтылықтақ. Халбәқ бүтчің қайдақ үйререк үлбәті. Кейі көне арыттағына.
бүтүңнара улханы каябаттар. Күрөн калбаттар. Например, мышцы грудной клетки дегендер балар ки бүкчөтчү туттан бизде аны ол барда күрөн маны кини тарттан бияр. Төттөрүн үлө бе ата бара турат, дейм. Аха, бу мандык баран, мандык, аха, кини тарттан бияр. За счёт этого бу сирейин бүтүңнара ме каям баралар. Барда ситимнах. Подкожная мышца шеи ден бар, платизма ден. Бетулнана эттакка. Онна ол эми ол кини болганы уукка каябат. Уратта ден анык уукка крепись кымбат. Атым бүтүңнатан уратта ден. Туспахаджар. Кайда барлар ен хеп. Аха, туспахаджар бүтүңнарга кини хайыр. Сирей бүтүңнарга онна бу грудной клетка бүтүңнарга. Ол бүтүңүн нара, например, рочон гендер бандык алар атырдан мисбит болгона. Эми хирейлер бандык ол алар атырдан бар. Тарих хирей эмет атырдан ди. Ол хин болгона. Ди бар эти мен хөвләтем ахай. Онда кемел хәрәвтә. Аха, ол онлык ол онда ме хәйер. Ди кып кемел хәр ди кып онда бу мышцы спины балдар ди. Ул ханбай мышцалар балдар сиспи дигәр, особенно бу грудная делга у нашей нейка. Трапециевидные мышцы ингеннер. Олар ме ха ки тукка Хыньямат, нар нагрузка, хинтер булан хаян кагалдар, күрән кагалдар. Эми ол ол бакчачы бар даана уже маны кеманлык барар, аны бу маны таттаран таттаран биен сөп. Ул ин 1090 аны кеше тугунанер нек жарыктан ихта бетин этен ханын бете чеп диги дихта. Кимде хая баккара. Яны бун ол онда дробиятын хату халах. Эсе бәгәр халыбыра туу хулариялары бәрейдән көрдүн. Мин булганы этимне хаҗан бараммын, ди барга хаҗак буттан лох тонустанным. Тонустанным, онна туугым ихим бичимнәр үлән бардылар. Олох центр тяжести ханам барын кайыр болдым. Ошо шәйдер болдым бе. Испер барын. Бу манан ихим тутар, ата эппин хамын бардын, ихим ихим бичимнәр бәйдә туту хаҗар. Волла мин бе, ата хаҗыктым на хун болар, пока ол атар жагайттан хаҗам 2 сигар барда. 2 сигар. Тиесе хаста ыйгырыпта ханы солорилары көрөм булла ди. Аха. Сәп, онтан да ди, кагандагыны бири сала деген хаҗыбата, кулханны күлбәтә көппәтә җырттамадан чөнгө тәһә басар әбиди бу. Көрөм. Басар ха. То баре для начинающих тем бар. Онно хаста тухтах көрмнәх. Көрмнәх, тухпут студия бит. Тухтарга оголарга оголар да хаҗаллар. Ксыксы омарбат дек кой бутанды көрөгөн. Окса баккара тына тына. Кепке тына тахкан. Э тынынын кытталык. Аха. Тынынын кытары мен ситим да аны. Эн жырыктын хаҗаңын кепке тынын бирек тахкан. Очогына же кайыр бүтүңнарын сымнан берендер. Ата бе ама шүшө ямнан анык. Уны сөсү жоктор гүнлелер. Наха кеш жоон лепе пласс жоктор аны каян кагалар. Мобильный вок болгон бир тунун тахка. Аха, аны аны кайыр тукка берер. Кеш жоон эме жарыктыр. Сәп, онтан тух дебиттер, қас састақ кеге жарықтанар дебиттер, дейттон дина айтына хардың дегалам састағын да жоңнор. Кем барыта жарықтанын сөп, онна тух ден хоқ противопоказания ден, даже грыжалақ жоңнорға адаптивна ме жарықтылар. Адаптируйдан, плоскостопиялақ жоңнор. Оны қадыра біле тоқ күрдіг әбітті, бұдан кеге дұрау бетігер тоғыланмық күрдіг чы қадыра. Тас көсті үтігер әрі болбаққа сүріне ұлған бұрғына механ авар дұрау бияға күрдіг тоғыланмыд. Ұлған бұрғына кеге таста көріңін қайыр тұпсарар әді көрің әп, онда бәйін іс тұрғын әме олар ер. Бәйін тоққа өрін аныды, хим бір нагрузка болла әді бүтчіңнаргар, әккер ханғар, оны ұйықтақ болар көверінер кеге, психологически. Например, тоо химбир стрессов околох ден хок булади. Ол стресскен баранда хараган. Аны бәйен инде жарыктанган этин кан уюктак булганы бәйен ме психологический уюктак булган. Җай мандан хәчә тох үдүк тохтак тиякка. Бирактак кехен аны тренерин тохнан кеп сиякын хәп. Тренерим булгана Семенова Анна Дмитриевна ден. Кине бу саха селекер соготох бары тренера международный сертификаттах. Аны булганы бу бәйде студиялах. Онда хаста көрүңө де араарын жону каян адаптируудан бетин хашуды жарыктыр.
сагалаачы жүргө, лохан жүнгө, эсе еболар хедер жүнгөнөн, но сөгөлөргө. Аха. Огутуттан олох гыжага гардлы жарктыр. Билилях бай тренер дахфут. Например, грыжа бар боллаган, аны бартын жоттан жарктыр кине. Сеп. Бле мана тен ахпытым. Синегес биле оңосторга мен ха тухалах ден хури будетлер. Ол кыжык. Тухалах ха. Ол тухалах. Тоя такка кихи синегес биле манды көскүр. Биттимдерин шөйдүк тутар боллахтарына бу. Тукун, бишен мохтаргын, эккен хаңын. Ача билде кихи тон синегес биле ах болар. Төмин хана барандык. Синегес биле андык көшөйдүк хайыр. Ото как бы то всё, хим бир физиология была где-то. Она начала идти, хотя, кое бо кёрингунен жарктар нана хирейн, а мы она были улари бад, бедян чолигар хиджар игинден, где? Ага, а то, эн была она манык бахчочин баран халап была нянна, она стресс кун ол кунья хим бир стресс кун баран тахараган, она тон тох күдбет мурсаларан хамнылар, за счёт этого хайир манык, таттарам бар бакка манык. Чуть-чуть так хотя бы кон, ол то хотел бег, ол он ну то халах, то робиага то халах, то скоринга то халах, ага, все, чем кренул он стал, кроме как себе кер махтал, хотя санга беги манна, а короче чудер бетин кита санга коринга аридубут, манна кин баре утем бедливит, кесюха дери, седану кесюх пьют, дикин колгас тохтал, говорил кто толк они тен кесюх пьют. Бұрап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы көніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бұрапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінлерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларын күх әйге береге. Бұрапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білеген кәңет. Үйерек бар барамат бай, күнді көрәтшілер бет. Үйерек бары әйге ден салатын сұрдардар үләға идеға тұхайыр, әйге беріне қазап турникай күрір күтгер. Мұрабыты. Қаз сұрадықсын, медицина, спорт, чөліғоқ әйгетін, үтес бәйттерін үйерек өті көрсіққа, түген болу кестіленгілерін үнен тұңын білеққа, әйге дарубе беретін күтірі тәңге жылғыққа. Алға жиғыт араңытчылақ, жекергенгіт бүге әркеннәқ, өйе бүллеқ, көміскеллеқ болын, долару жолынан толын. Кәрек әпсәннәқ, үйрек әйгәлеқ, чәппер айы болар әйге жекерген беретін көті түмен доқтыр. Қаз бәдінсі ақсын 12-ні 15 ағыта кәраңар әйгеден үләтін жарығын сұрдатар әйге беріне күрігітгәрін әрауд. Тек үнен күндегі рәтшілер бет, бігі әйге беріветен салғы ұйтабыт, ұлжыққын білгімдері бен, бияқы Мария Тақа болжытты кәлі кені мұсажы седіліғ. Оны бүгін бігі кәпсіздер тема бұд қолқы ұтары сөбелер ден болықтары ден. Үтек үнен. Үтек үнен. Бұл қолқы дені бұғарыққа, бағар кемелі бөті болу, оны кені тоқтан өз көрі төрі Сүнне бүтегер бар. Сүннеге? Сүнне бүтегер бар, мұнық бұғырок. Атын кәттіққана доби көріп, арас аттақ болар. Доби көріп, тоқтелді келемектрически тоқтелдер изменене. Так, тоқтан өскүр, сүрін бір ішінеті кеге ұяныттан болар. Дей, дуа. Ұлыханан аратынлық болар, жүренеген болар болады. Әлігін әрджіннұр кәме бар болыр. Кәрің әргері болып атақты? Кәрің әргері болып атақ, әрджіннұр кәме бар болыр. Әжірейін әлің әйін болықтарына, астарын, әйін тұтып болықтарына. Кәрің әргі түрдің хастарыттан сұмнамыте наследственность болыр. Оның ұлағына тоқ тиқы үй. Кеге күрде сағарын егер болады, сағарын естеген ақсын гормональный сбой барылар. Нарушение обмена вещес барығы, кеге тұға әйтесіне тұбытарын керін бары болады, әлейін ұмтығылтан әме болар. Өскүр тұғы ұяғынтын әме, ұмтын әдәрдерге құлы бұра әте оларын әрін өлілер жоңға.
وتم بسيري خارج جنر بعلا بتا ولنا توق إيرو يسكن خالر كنرجع نيربع غريتا نير من تي كتغنا من تدري جلر أنا هو فيبراتيون دكتور مي أنا كخسلر نيربع عن توقم برتن أهار قيان كبيه قنات عليهن لچيمنة فيسكولتورا أردوك بولر أن أول مس مساج أرداغا مساج أرداغا مساج لچيمنة فيسكولتورا أنتن سبي هيصل جنين بختك ولا دختارنا هذا. سبب أنتن كه خيان هبتو منك إذا أردوك البخ يهناخ جنا يسكت ديتندي أنا رأي خلبرا كمرة بدي بيتة أتاسينه هب بيتكر وأن إيه هو ميخا خلك يسكتين خلبرا لقنا نبكا جن هبتي. أنك نرجع ميخا ين هب ده. كنرجع ميخا ين هب ها. أستا خندرستاخ يجيم والله اخترنا. позвоночниктары әдеттен кухага модифектаг боллагана. Хем бир үскүр гормональный сбой, мына диастеохондроз, араза стойдыр хем бир. Ул колыбыра кихи органди, кихи орган онна күнү багана арманны колоро боллагана хем бир үскү боллады. Хем бир бар болор. Оно кихи ыяхана кара боллагана органиген боллагана ха көстөбөт. Басатан туран токту колорохтарына да сөккө асанкаларын маны каннары деген болбатак маны деген болбатак компьютер көксө маны колоролоп бутта же маны колороллор деген алын көнөтүк олоро хатты ханада карактары гаджа деген болгон специалдык ачкалар деген баалар де маны чуга чуга хавакка деген ачка чуга хавакка деген онна тон круговые движения төбөгөн маны эргетен көдөрөмдө көдөрөм төбөгөн маны эргетен бутан деген нага кутталлах течилерде аргай ханы эгитэм бул аргайдыкта муну мандык эргетен хенген тугон орох кохоп геометрический фигураны холовара треугольник исмини буда исмини мандык аргай яй оңрон муну коңрон онна эти та жейлери кар боллагана эти мячигинин каяктарын хөп эветер боллагана санналарын نکایا ارگیت. من یتیگر وانا وان بیسته این. وای چه باه ولله. ما هم من دیگه ولار ریپن. چند خاله لره. وانا تو ماساژ میکنم. وای من دکنه گنا ولار. نه چه این. وانا آراس تو من دک اپراژنی نیالر. توران نرم بالاختر نه که کی خیلی بته. قربیر بته. و نکتو گنگرخ که هم. قربان دیو کندو. Ата маннык эргитен эген. Онна кайдак бары. Бу маннык ток бар. Упражнение. Маннык кынам баран. Бу тугун көнө болуктахту. Көнө болуктахат барыта. Муну элеген маннык көрөм уран барынгын үхэ таптага маннык. Аргыяй. Ол Рахан Баевич. Ата маннык үхэ хайырын. آرگویی ایتیو هرگان، دو برات آرگویی ای بوده تا خب، تو کم بوده، آن الله را اون نک. دوتر الله را ده. من سن نمی‌دونم لکه بیش کنی بولن نده. کنی بولن نده. آتا نه من آرگ کدری بوده، من نی بولن نده. تو کم هت کیروخ تخت تو یادی می‌کنی؟ کیروخ تخت ها، بو هم نگتن خیلی. بو وانان بو کنین دیگه دن کیروخ. بوده تا آن نمی‌تی نک یه هتر دان. سب نه چی؟ الله برستوی بايلر دی. برستوی با هدیگه نه اینک تو بخول کنن خوک کنن بون دیان اپراژنیان لر خوکتر. لیکن چه یوگا نه نیگن قیختر نه چرکتر نختر نه یوگا نه قربا نیگن تی پلاوانی چه باه بود یان نیگن. چه دکم رهیو تدی. انتن خلبرا چه من چرکتر نه بون دیا ون الله الله خودریخ من باره ون دیره سال درورمود ون نتر ماساژیسکه کدر. Но ты же сеанс надо, не бар ты хим би сеанс, а хим би бир сеанс кэнне кэмэ пуладе. А, бир сеанс кэнне кэмэ, ага. Но, бадан чэпчир,
كي بارا نار تطم بهجر بلادي بزاستوي درا ولو تبلر غجار يجن تحب شو دي كتير بطار يجن نو مساج كانت تن بدن تبتير نو قص سيانس نادا بولر بلانا كي تن تطلق تا كي أرغانيزم أراس أراس بولر كي ميرا ترغني قلنا كي ميرا كيني أرغلنا ألا تا üstten 10 сеанс кадири. Онун атына сылгай кетен келектерин ада. Курсу мен барар ордук. Колубура 1 сеанс келем баран үйдөн каалыктарын антыклары көмүлөспөт. Алеген холкын үйдөрөктөрүн багар болуктарына обязательно курсулуктарын ада. Ну кебидик. Ага, массаж же гетта консультациялар, диагностикалар, төгөлөхөнө ити кудук. Уганиттен уже багарылар. Хорокторго 3 сеанс кенин уже 3 ой болот же. А, түркенне кылнар 3 ой бир. Түркенне кылнар 3 ой болот деп болгон. 5 сеанс эбетер агас бехе холобор меха бир төсө хаджы бута. Ага, сеан тох холкобун хөтөрөк магарын деп бута. Аны сеанска келдеги, ага сеанска келип бута, төс сеансы хаджан барын хөтөн хабыта. Хуката. Тохка. Онтон опска бар хайын это булла ди опска бар бу деген ди хана хана бут онны опска бар бит это аттан хам деревинага жонугар эрмонго көмөлө хати бите бит аны кел битин кенне ол холката аны кулухум ба айта аны холката кула кып кара бул бут аны айтам де кайда хөтөр ди фоккынны ди ден жер моннугар ба патолог кайларга наманы кара хажалар эбет кандайан бар бирилер эбет онны кеми хок болар эбет А что ты, ага, кине уопсай ага сеансы дюта, он ол холкатын төгөтөрөн барын барбыта. Ол эби баран чоннон ден холоро йогалап болон хеп, жарктанып болон хеп. Эди бартын ол теңге, гыннаха, теңге орда хо комплексны гыннаха. Түргенне көтөрүн мага ди. Чете курдук. Мактал, керен анчтавкар. Сетагана атын темалар кеди, баһам бактыма бар булла ди. Но бри себе ама көрөр истер эгиттен чөйбай болот. Чи бу курдук бүгүн биги арас ие береметин сөпкө буланырын тухунан да билибит. Аны теңе ие болон баалак кыргыттар эрдеттин тугыныктарын наада бити. Аны мие билибит. Себе ама бага эгиттибит. Аны теңе саңа фитнес көрүнгө барын билибит. Токко тухалырын аннагар белдетер. Кисер эгер кытта. Онна тон холку өскөйүп түгөнүгөр. Тогын алдын дейінде.